Let's learn ಸ್ವರಗಳು. This is U. A, A, E we have learned. Now we are learning U. U, Uraga. U, Uraga. U, Uda. U, Uda. U, Uppu. U, Uppu. U, Udaya. U, Udaya. U, Ungura. U, Ungura. U, Uguru. U, Uguru. U, Uraga. U, Uda. U, Uppu. U, Udaya. U, Ungura. U, Uguru.